Arui topic eina ngashunlaga iwui kanana ili experience samkaphang akha hāngke. Last Sunday, thuikahai Sunday pa hi i Ramphoi tai. Achiwui women wui one day retreat sāmilu jihaida i tai. Chili tamtuilaga Monday thang hi, i shim hankakā vak, ishiwui Kamjongli, drug addicts bingwui vang, ashiwui Kamjongli leida khaleiya church mathiwui pastor na thānlaga retreat nao akha sāmi. Retreat kasā chi, thāda OSD tanda khaleibing, chi detox sākhavaiwui ne. Chi tanda khaleibing athumli ari chi mishailaga Varivarawui tui kateokha hāshok, athumwui ringphākhavai kateokha ngareo ngasakda kasā kasāne wo. I mei ishi ila kazā khamangbingliva ila burden leilāke, iwui shimkhurlila leihaokida. Chiwui vang eina chili kakhayang atam chitharanli khararnaola zang jiko, kaharnaobingla chang. Iwui thāda mirinli, thāda khananglāk eina thāda kathei. Minava hi, hi, hi da hānge kha i, iwui amik eina inava zanglaga athumli ministry va masārange i. Mei addict bingli ina camp li, counseling khuikhami pava i kachungkha shikhuimihaire. Kha hithāda kachungkha rālaga, addict bing kachungkhali rālaga, thāda athumwui kasā kavā chi yanglaga, athumli pao hākashok kaji i masālākrange. Kha chithang chi i ka chieina some 50 plus da leira, manguisākha. Chi katonga addict mange, ya, addict mange. Rālaga athumwui kasā kavā chi yanglaga, iwui ningli i emotional kachungkha sāhaode. I chi mamatuiranglakha i chara tākahaine. Ina Varivarali pangshap poi, Varivara, aruiva i nawui vang sākhi sālāke, ili shichinmilāklo da, iwui prepare kasāli i matheida jide. Kha ina chili kanganinglaga athumwui mangāli ina first ina athumli matuikashok, matuihaokaphok atamli ila chaphaode. Iwui ningli kachungkha ya da Varivarali ina khangahān chiva, shākha mi 50 plus wui mirin hi ya Varivara da shimān kazang haorala kaji hi iwui ning sāsāmeikap kaji masā chine wa. Chieina ina Varivarawui mangāli, athumwui mangāli ina panglāk eina kashilaga, Varivara mang kho da ina hāng. Nathumli hiwui eina ngatangkhuimi kashapa, khalāmi kaji nathumli khalap haida khalei, nathumwui, the any kind of addicts chang chi khalap haida khalei, katongawui eina khalāmi kaji khipākha maningmako, hi Varivara maningakha mararmako kaji hi ina athumli sākhi sāi. Mirin hi phaningvālaga athumli ina seihā sākhami chi Varivara lumashanmida, nali matheiranglaga mibing hiwui mirin makhuithuimihailu kajiwui seihāne. Khananglāk kajidala, athumna addict bingli ina counseling kasā atamli, ina khangahān atamli khipākha addict masāngaimana. Khipākhana kakahaiya mirin chili zangra da mazangmana. Kha makaphā makhayāwui scheme, awui plan chiwui alungli ana deceive sālaga zangsakser kahaina. Aja ithum leili rāda khalei ithumbing hila, thāda iva addict maningmana, iva makamana kaji maleimana. Ithum hi akhali, akhali, akhali ithum hi kasaiwa. Ya, ithum hi thāda matheilākla thāda kapam kahai kachungkha leipapama. Kha aja mashun atam hitharanliva, nathumli tongli hāngngai, makharar mangvāmana. Mashokramra kaji mangvāmana. Varivarali kazang atam chitharanli ithum shokra kho kaji hi railāk eina hi hāngngai. Ina iwui experience kasā akha, movie la maningmana, serial akha ina yangi wo, Turkish wui kharewui awungawui chang, Muslim wui phaolāk kahai akha ndavai. Yangphok chiva chang, thāda ithumwui Bible chiwui kharewui awunga kashok chiwui khararchan ngarui wo athumwuila. Ina i hi yangphok haina wo. 100 plus ndavai kachung chi. Kha arui akha shi yangphok iwuilila chākashi akha leide. Thāda, yangkup thathara kaji hi akha lei jidala. Shaikhala shaikup thathara, chang, ot sārala sāthathara, makupranglaga eina tangda, thāda mangasāmara chi, chotlāk eina sākakhui, ngavā chila kha ot kasā chiliva kannai. Khiwui vang khala jiakha ot chi masākupranglaga eina tangda iya matangmara da sāhaiakha ot chi kupsang chila, success sā chila, kha kachot machotna chidala, marakhali ithum hi teokha workaholic la kasā te chili chang teo zangra da sāi. Kachiwuili ina yangkaphok hiya. Bible kapāla malaihao, laga ngayā pihaida arui ningla mamathinglui akha mangthor thuikha chang, khaningli akhava, kathā sānikhala jiakha athumwui katonga chi suspense sāmihaowa mo. Arui yangkhangai chi, kazang kazangda chang ina apai hikathā hiliva ina yangkupta thāra da hapta akha lāngda yang yang yanglaga kupkahai de. Chili ina phaningkhui. Oh, hithāla mo kaji. Chiwui sākazi chi, chang, iwui phasāla sāzi, iwui devotion atamla kaihao, kapi kathui, chang, chiwui timing kaiser kapila sekkuthao, iwui mood la, chili langmeikharda iwui ning hi, chili absorb sāthuikahaina da vai. Chiwui vang eina iwui ot kasā hili kachungkha sekkuthao de. Ina hi hāngda khaleiva, ithumna, chang, ithumwui ning, ithumna thāda vāzang kahai atam chitharanli, ithum hi shokki kaji hi saklāk kahaowa. Chieina ina khi phaningkhuimara, ngalāngda ina iwuili, ina yangda khalei chi, chithangwui eina ina, i achuwui eina thuilaga, chi yangkupkahaiwui thili kho, mayangkupranglaga maningthuwa. Kha yangkupkahai thili achuwui eina i serial mayangluimara chi. Ya mobile va, mai marakhali Facebook, thāda kasā ngavai kha, thāda mazangna khiwui vang khala jiakha ina thei. Ina Delhi li ungkapam atam chitharanli nathum Candy Crush mangareoda. Mina ngareophai, ngareophai jida akachang kathā ila aita relax kasā atamli kateokha yangkei da, thāda ngareokei da ka, chi download kasāna wo app chi, laga ngareo chi, kachiwui khangasām khala. Oh, seihā sālalo, phaningunglaga chi, chieina ai thik thāya makannalāk sāda khuishokhaina. Sāsi kapai apong chi ya, chieina thākha aruihon naoshinaobingna, nathumna games ngareongaida khalei chi sangkha, ithum eina tangda lupda leiakha khisāda nathum malupki da. Ina hi akhashi zanghaiakha, kachot kachot haoda shokki kaji hi saklāka, chiwui vang eina. Hikathāwui, thāda Varivarana ningyāng makhaunga mirin, ithumwui kasak kazāla paiya, ithumwui otsakla paiya, ithumna kakahai atam chitharanli, ithumwui manglāwui kasak kazā hi, kala ithumwui manglāwui rarkasang, ithumwui manglāwui grow hi, ithumli stagnant sāhaoda. Hili rāshoihao. Chiwui vang eina ina phaningda china. Ithumwui Vareshinaobingva, ithumwui manglārin hi akhamatāyana da. Chiwui vang eina ithumwui manglāli stagnant sākahai tharan, ithumwui phasārinli, ithumwui ningphaninli, ithumwui tui matuili, otsakli, Varivarawui ningchuk hi mashokrarthuda. Varivarawui ningyāng khaung hi mashokrarthuda. Chiwui vang eina ajava, ithum Varivarawui tui chili yangsangra, kala ithum kathāda detoxing digital distractions or any form of addiction for spiritual growth chang. Ithum kathāda detox sāsi. Athang kahāng thāda Kamjongli kālaga athumli detox sāmida khaleina wo, OST mida khaleidala. Athum akhamoli sangmi chi kha ithumna kateokha standard chimeida chinika, kateokha khikhala sāhaida athumli mi china wo. Iwui ngalemli i pamhunlaga athumbing hi restless sā chidala. Chiwui vang eina first athumli dose sākhami kahaina wo. Chithākha ithumna tui matui hunlaga nganākhavaiwui vang chieina avuvu thāda rākhuida khaleina wo. Chitheilaga wukkhanangki chidala. Eina chi ajava ithumla detox wui, kathāda ithumna suitākhavai sāsi, shimānkhavai sāsi, shokkhavai sāsi kaji hi machukngarumki kajina. Chieina ngasoda ina camp kavāli experience kasā akha, mayarnao akha hi, ava pura kakahaina, addict na ava. Ava aruiwui khikhala tablet chang, chi aming mahāngmara kha, chi shai china ava. Chieina a hi rālaga counseling khuisa da. Da ini khani chi samphang chieina, ina straight ngahān, nali raimilu jihaiakha na ili makapikpaimara, hiya counseling hiya kazangkha, raimilu jihaiakha, ili kanmilu jihaiakha, chiya khamashungva hāngphalungki shi, maningakha ithum mangachonmipaimana counseling liva. Chiwui vang eina ina ngahāna straight sālāk eina, na reingai kazangla da hānga ina, reingai kazangla da chieina ana i reingai ji. Ina, na khamashung hāngrala ji, ana khamashung hāngra ji. Chithākha ina ngachonmipai da ina hāng. Chieina ini seihā sālaga haophok hai. Chieina ina ali, na maphungzat khala da ngahān ji. Ana phungzatda da hāng. Khuishok, chieina A da khuishok jiya. Ila kasui ji ko. Phungzatda khalei chi tarali tāzanghaowa ji mo, chieina awui chi tong eina khaluilaga, ri kalāka mojali chang. Chikha arui mina, khikhalawui camp liva, sir sālaga khuishok sāhaodala. Chieina awui hi ara socks li, pheopli, tongzatda khaleina wa ana. Chieina hili khuishoklāka tong akha. Table li haikahaina, ila kasuina haina, chili hai. Chieina ini khani khararchan sāphok haina. Chieina ina ali, ini khani khararchan sāmaman, sāmamanda ina ali hānga. Thākha, da ava, awui stage hi kateokha serious sākahaina. Chieina ina theihaokida, nawuiva medication zanglaga, ari hi kateo kateo shailaga ina mika kajina iva, thālaga detox hi thāda kateo kateo da sātāmansila da hāng china ina, chi ana, i chithāda masāmara. I katonga completely i thāda nawui pāngmili horsa, nana hermihaolu jikahaina wa, iva khāngka jikahai. Na rarala da ila ngahānda mikumo akha sāda awui condition chi yanglaga, ana i khāngka jihao. Chieina ina A thākha phai. Varivarava masākashap maleimako. Ina nawui vang seihā sāmira. Varivarana nali pangshap miranu jilaga, ariva chi ili mihao, i awui vang seihā sāmi, ali ina hānga. Na chotra ina thei, chieina na class zanghai session li kazang atamli, nana hi shongpamkha ina nali theikapai apong akhali ina pamra. Na chothaira jikhaoda ili yangrālu, ina nawui vang seihā sāmira da ina ali tuingashit sāda. Chieina camp chili ina chithāda awui kapam chi yanglaga, ana session zanglaga, shairan ra hu hu tālaga khānglaga ili yangvāda khalei chi mikumo akha sāda ila ningchotnai. Chieina ina ali khuikhanuk ina seihā sāmira ko, da hānglaga ina seihā rara sāmida. Chieina seihā chi, seihā kasā atam chitharanli alila pangshap ngarumsa, yui kazang ji ko, camp chili kathirda khaleina ava, yuikhui kazang ji ko. Iwui ringkaphā chi hāngkhavai maleimana. Chieina camp shokhailaga a testimony miya kaji hi ina shāi. Varivarawui pāngmiliva masākashap malei kazang ji ko. Varivarawui dictionary liva masāshapmana ji chi maleimana jida. Nothing is impossible in God jida. Varivarawuiliva sāshapsera kaji hi awuili lei kajina wo. Chieina aja ithumwui hi maphei ngarumranglaga, nathum katongkhali hāngngai, kachikathāna, ya, iwui vangva saknāhaowa kaji leiakha, Varivarawui mangāli saknākahai maleimana. Nana Varivarawui mangāli khuirāakha, Varivarana nali raimira, reingasakra, pangshap sangmira kaji hi reilāk eina Varivarawui tui eina hāngngai. Ithumna detox kaji atam chitharanli mai digital detox kahāng atam chitharanli electronic device eina ithumwui smartphone, ithumwui computer, ithumwui tablet or any kind da technology hiwui eina ithumna hunnakha break kakhui. Kala chili langmeikharda ithumli, kathāda hāngra khala, phasāli thāda stimulate sālaga yangkhangai, zākhangai, mangkhangai, chikathā khalei atamli, chikathāwui otsak eina, ot ngarutbingwui eina ithumna disengage kasā, chang, khiwui vang eina healthy relationship, nawui phone na pai, katongkha chi nali, oh, herhaolu machipaila. Aruiwui age wui athishurda nava singphungki kajina da. Chiwui vang eina thāhaiakha, chikathāwui einava, kathāda nawui phone eina, nawui smartphone eina hi, kathāda healthy relationship semkāsikhala kaji atam chitharanli, nana chiwui eina yanglaga, thāda nawuili crave sāda khalei, stimulate sāda khalei hiwui eina nana disengage kasā, da chikathā chi ithumna detox da theipai. Ithumna hiwui vang eina detox sāki jida suita mamanlaga ithumna shimān kasā detox kasā hiva, addict, ithumna kakahai atam chitharanli, chang ithumna makharar atam chitharanli, chiwui eina thāda ithumna mathang mathang ithumna chikathāwuili detox kasāna. Chiwui vang eina ithumna addict kachi atam chitharanliva khani lei jida, substance wui addiction akha, behavior addiction akha. Ithumwui phone kathā hi jiakha hiva, ithumwui behavior addict na hiva. Chieina hikathāwui eina shokpai substance abuse, substance addiction jiakha ithumna shaida khalei, mangda khalei, chang, chibing chiwui eina substance wui eina chi, chieina ithumwui pornography, ithumwui chika sex rano, workaholic hi katonga hi ithumwui behavior wui addiction li zangra. Chieina addiction kachi atam chitharanli chithāda khani lei. Chieina ithumwui electronic digital bing hiwui eina ithumna detox sākha, say like athangwui kahāng thāda smartphone, computer, tablet, laptop rano, any kind, ithumna internet aruiva samphanghaokida, chili ithum katonga apps katonga download sāpai, nawui yangkhangai, then social media wui leida leiya, WhatsApp rano, khi mamei claim them, iva chang, hili khangazan niwa. Hiwui chikha hiwui apong hili interest malei chila. Ina maleingasakmara da malei kajiniwa. Minava, oh, hi phone li Bible la, oh, hi soft li te te. Inava, chikathā chi iliva distract sānaiwa. For example, ina hāngakha ithum, even iwui laa ina tangdala, ina iwui Bible hi kharit tiwa. Chiwui vang eina bag li sanghao, laa chi sang jiakha kharit jidala. Chiwui vang eina Bible va phungzat sālala, laa va va maphung jiniwa. Ina chili phone, church li vālaga church li laa chi leisākha laa chi singi. Chang, sākapai eina tangda iwui phone hi i masingpai sāakha marakhali church li chikha malai khopai eina mapokhuila kahaiakha chili laa mahaimisākha iwui phone eina khayang vayanghaowa. Kha chili phone eina yangkahai atam chitharanli ina silent eina haihaisai chila marakhali malai rākatā ngavā jidala. Thāda ithumwui ning hi, chieina chi sāsālākiwa, chieina marakhali mina Bible chi phone li zanga da phone eina khuishoklaga iva chiva, tarākhava iya chili kathāda hāngra do support masāmana, chang, iva chikathāpa chi iya masāngasakngaimana. Chiwui vang eina kashap eina tangda ma i kateokha nathumna yangakha i hi Orthodox pa, okay, shini aruiva chang, oh, ava hila, hila, hila chi, kha kashap eina tangda mai ithumla khayang vayanga, kha marakhali hikathā hina kachungkha ithumli shaikakhuiva shaikhuti yang, kha khamathāla kachungkha, arui ithumwui smartphone, ithumwui phone kashok eina ithumli kankhana kachungkha leipapamma, kha drugs wuiva, mai apong akhali kannaki jiva drugs wuiva kachungkha maleithu, number 4 hi matheimana, nathumna aha kazā kasangi da hāngma, kha mi kachungkhava matheimada chungna sangaida kaitaowi ji, chi kankhanava maningmara maningmala. Kha ithumwui phone kathā hāngakhava, hikathā hiva ithumli kannai. Kachungkha merit, demerit, ithumli khuirāpapamma, kha chiwui hiva nathum theiser kahaina jipa chiva ina phailala, iya chi, ili chiliva kachungkha kathāda kannai da maphaningmana chang. Chi ithumna theiser kahaina. Kha ili matailāk eina ithumwui kaphā kharā atam chitharanli, chipa chi chang responsibility rā, for example li, ithumwui phone jihaosa. Hi kachungkha ithumli ngachonna. Kachungkha ngachonlaga ithumwui mirin hi convenient na sāngasak, kala khamathā apong, kankhana apong, kachungkha mipapamma yang comfort, ithumwui mirinli comfort kasāla, kala kathāda hāngra do, paola, mirin hi easy sāngasak jidala khareliva mi akhali pao vākahāng chi kapai maningda ramliva, hida vaongarokda khaleina da, kha arui vaongarokda khalei akhon ma mashāthula, maningla phone eina sat sat sat, even kathiwui pao eina tangdala, hili Guwahati li thikhangalāngda pao samphanghaowa. Da chikathā chiva ithumwui mirin hi thāda easy sāngasak, ringphāngasak, chang chiva comfortable life va midala convenient sāngasakdala, kha hi kharā eina ngasoda responsibility rāhaowa jida. Aruiva ithumna kathāda rākahaiya mirin hi, ya, okathuina reisang mamānhailaga reikasang hiwui alungli, ithumli ringkaphā, ithumli convenient khuirāmida khalei hiwui alung hili responsibility rāhaowa shini wo. Chiwui vang eina Vareshinao akha sāda, thāi karā kahai chi ina kathāda handle sālaga, iwui manglārinwui vangla, phasārinwui vangla, kannākhavai kathāda sārakhala kaji hi hotnāhaoki jiti. Chiwui vang eina hiwui hi important sāi chang. Eina ithumna demerit li phone aruiwui technology wui advance kasā, kala aruiwui internet rālaga social media wui hi katonga hi phaning hi kannāserla. Kha aruiva, hiwui eina ithumna sāsāda khalei katonga chi phaninglaga ithum avavana responsibility khuiki chili tai. Hiwui eina iya phone masinglākmara masāpai chang. Chiwui vang eina hiwuili ithumna kathāda sākha, Varivarana mikahai mikumowui thangkhameiwui alungli semshoklaga mikahai hili ithum kathāda shichinakha phārakhala kajipa hi, hina khamataiyana. Ithumna object lila paiya, behavior lila paiya, substance chili laga otsak chili, ithumna lupthuikahai atam chitharanli, ithum Varivarawui eina tāthuihaoda. Ithumwui mentally, physically, emotionally, spiritually, hili rāsāthuihaoda. Chiwui vang eina thākha hi katonga hi healthy sālaga kathāda ringsikhala kajipa hi nana ina machukki kajina. Ina ETNBA Women Department li Women Secretary akha sāda ungkapam atam chitharanli iwui plan, iwui vision chi khikhala jiakha, phasārin eina manglārin ngacham tham reisangra kaji hi iwui vision, iwui sākhangaina hi. Chiwui vang eina mei development wui otla sāi. Kha manglārin hipa hiva masuitā phalungmara, development kasāwui vang eina manglārin suitāhaira jihaiakha chiva iwui ot kasā nguikahai. Chiwui vang eina hi shongla kasāi chilala hi shongla masuitāpai. Chiwui vang eina khanirip kasā atamli kachot machotta. Kha manglārin pa chili focus sālaga kasā atam chitharanli hipa hi thāda rarākahai wo. Development pa hi rarāka jidala. Kha hipa hi rarākalaga hipa hi masālākthura jihaiakha hiwui kakā hi makāpailungda suitāhaoki jida. Chiwui vang eina khani hi ngarumda, manglārinwuila, phasārinwuila, ngarumda ngacham tham eina kazat atam chitharanli, ot kasā chiwui satisfaction chi chili rā jidala. Kala Varivarawui otram khangatha̱wui ringkaphā chi, laga hi reisangda khalei theilaga, Varivarana somida khalei chi theilaga, kachangkhat ringphā kasang chi kho. Chieina ithumwui khamataiya pa chi kahāng thāda, manglārin pa chi khamataina. Hipa hi rākashoi atam chitharanli, hipa hi masingthuilina wo. Chieina aja ithum Varivarawui tui chili yangzanglaga, kala Varivarana ithumli mikahaiya responsibility hi ithumna kathāda khuilaga, mathālāk eina ithumna sārakhala kaji hi machukki kajina. Eina youth wui atamliva hiwui responsibility hi aja youth ithumna fail sāhaoda chang. Varivarana ithumliva khamathā mihai, kha ithumva mashichin theira, youth life hi kathā mashichin theimada. Varivarana mathālāk eina mikahai, arui ithumli smartphone hiriri, aphek hiriri mihaira, maningla, china ithumwui mirin hi spoil sāngasak jidala. Kahāng thāda, nathumwui youth hili kathāda leikhala matheimana. Kha ishi, ara chi shongwui, shimshong yangakha, ithum shongwui youth hi mamaling jina wo. Chieina kahāng thāla, yo, youth wui atamliva, sārar sārki jida, khiwui vang eina youth na ngazanpairakhala, mangazanpaimana, sālu da katom jida, kha khangazan kachungkha leihaowa wo. Ajawui youth bing hi, kahāng thāda, drug na pita kahai kachungkha leira, aruiva, nashiwuiva kathākhala matheimana, kha ithum Delhi li, Mumbai li, Delhi li kapam atam chitharanli pao shai Delhi wui einala, zingkum 20 kateokha langkahai, or 18 eina haophok haosa, 18 plus, 30 makārang chi 25, chiwui alungli thida khalei hi, mithit mamathā. Overdose sākha overdose sāra, ngakhak thikha ngakhak thira, chang, tongkha hiwui alungli leida khalei. Chieina ithumva zingkum ngahānkha chaka thihaira jiakha, hipa hi, jiakha mashung kachidala, laga rarra phunglaga, chili chifuda khaleida, ramli chifuda khaleida. Youth wui mirin chi chithārala. Chang, maningmana wo. ithumna shichin nguikahai. Chieina aja technology advance khalāk eina, aja digital atam hitharanli china ithumli kachungkha ithumwui mirin hi fail sāngasakda leida. Chiwui vang eina ithum Varivarāwui tuili kala Varivarāwui ringngasakkhangai chi Vareshi akha sāda chili yangzanglaga thākha ithum kathāda, ithumli mikahai okathuiwui hi, hi, hi da shoksālaga hiwui alung hili Vareshinao akha sāda kathāda ringra, kathāda okthuira kaji hi ithum phaningngarumra. Addiction kaji atam chitharanli kahen hi, chang, kahen hi, henhaiakha mamathāmana jida. Chieina ithumwuili, manglārinli makatom thuihaila, chikha nawui phasārinli or nawui kahāng thāda substance la paiya, aruiwui behavior la paiya, henthuikahai atam chitharanli ithumwui manglārinli grow khami pam maningla, manglārinli suitā khangasak kaji hi lei chang. Chieina addiction kaji atam chitharanli, Gary R. Collins na khi hāngkhala jiakha, "An addiction is any thinking or behavior that is habitual, repetition, and very difficult or impossible to control, regardless of the consequences," jida. Kakahaiya mibing hi, addict bing hi, awui otsak sāda khalei, awui ot shaida khalei ranu, chili shaiching, mangching, sāching kajiwui vang eina, chikathāwui habit, chikathā chiwui nature chiwui eina, mashokrar chi, awui phasāliva, consequences va lei chi, maringkaphāva lei chi, kakhanangva lei chi, kachikathā chiwui eina, mashokrar kaji, chang, control masārar kathu kaji hi kakahaina jida. Kala, Doctor Norman Doidge na khi hāngkhala jihaiakha, addict hiva loss of control jida, of the activity or compulsively seek it out despite negative consequences, develop tolerance chang. Sāching kaji, kahāng thāda awui phasā hiliva negative impact va rākahai, consequences va rākahai, kachi miherrarla sāching kaji, herkahai pāli langmeikharda dose chi chungmei, chungmeida, kapo, chang, satisfied awui, phasāwui kakahao chi samphang khavai, kala ana chi mashaithura jiakha latluida withdrawal wui symptom la samphang kaji, kha mashokrar thu kaji, chang, out of control sākahai, loss of control sākahai, chi kakahaina chi hi hānga. Chieina ithumwui phasāna kakahai atam chitharanli phasāna crave sāda khalei pā hi, hi kathāda hāngra da, hi machipemmiakha masāpaithu chi, phasāna crave sākahai, phasāna pokahai, sex addict bing hi kathā, sex, chi khi masāakha phasāna pokahai, chang, even kashaibing eina tang athang kahāng thāda OST, khararnao zingkum, 50, 60, 70 kākahai khararnao zangda lei, athumla chi, ari athā tablet nao chi, chi mida khalei da. Government na mida khalei chila suitā khavai kahā. Aruiva chi suikatā pā maningla mikaikhava chi khuilaga yormaromda khalei da. Chiwui vang eina phasāli kachot chi kham khavai kajidala kha aruiva business la shaithui, sāthuilui kahaina chang. Eina hiwuili kahen kahāng atam chitharanli Bible nala ithumli drug chang maningsālala, ithumwui behavior li, kahāng leida hili. Matailāk eina ithumwui, when everything is excess in physical desires, chang, material possessions, speeds and anger, it often endanger our spiritual life jida. Ithumwui manglārin hili, ithumwui tui matui, ithumwui malung khavā chang, ithumwui kapen makhangavā thāda, akha lo, akhala longhaiching chi, chikathā contentment makhalei, ithumwui physical desire, hikathā hi leikahai atam chitharanli manglārinli hi danger sāya, hi mamathāmana kaji hi hānga. Khiwui vang khala jiakha hiwui mirin hi, it's a lack of self-control jida. Ithum khalattana control masārar kaji chang china jida. Chiwui vang eina hili Proverbs 23 wui 20 to 21 khayang atam chitharanli drunkenness, gluttony, hibing hi kachili thanvā khala jiakha poverty, chang, kachamli thanvāya jida. Kala Luke chapter 12 wui verse 15, First Timothy wui chapter 6 wui 9, 10 kapā atam chitharanli, ithumna materialistic sālāk kahaiya mi chang, "Love of money is the root of all evil," jida. Chang ithumli china tātungsak kahai chang chi lei jida. Kala latluida ithumna James chapter 20 wui verse 3, 4 kapā atam chitharanli ithumwui tui matuili khi hāngkhala jihaiakhava, anger, quick to listen jida. Ithumwui anger and speech li kahāngva, quick to listen, slow to speak, slow to anger. Chang ithumli tamkaji thei, ithumna malungvāt zālāk kahaiya mi chi khamashung masāmana chang. Eina henthui kahai hili Varivarāwui kakahao hili mashokpaimana. Chiwui vang eina ithumli hāngmida khalei chi kahen ot hi mamathāmana chang. Eina ithumwui drugs ranu, alcohol ranu, khangatei khangatei, arui pornography ranu, hikathā katonga hi ithumna henkahai chi kachikathā makhamathā chi, chi kasā chi Varivarāwui kakahao maningmana chang. Kha hi katonga yanghaiakha ithumwui phasā hili ithumna control masāra kaji. Kha otsakpa china, otyurpa china ithumli control sākahai. Kala chi sāching kajiwui vang, shaiching kajiwui vang, ithumwui phasāna aruiva crave sākahai. Chi mayangakha, chi mashaiakha, chi mamangakha, phasā hi mararthu chi poching kahai. Chiwui kathā mirin rākahai atam chitharanli kahāng thāda, ithumwui mentally ithum sāsaphok haowa chang. Chili ithumwui relationship lila sāsao, ithumwui physical lila ithum sāsao, ithumwui social life lila sāsao, kala spiritually ithumli chi rāsāsaowa jida. Thākha, ithumwui manglārinwui apongli Varivarāna khi hāngkhala kajila teomeikha ithum yangkhavai sāsa. Varivarāwui tuina kahāngpava, ithumwui manglārin hi, chang, ithumla rarsang phalungra jida, grow leira jida. Ithum hi pharāluishit kaji mibingna, ithumwui manglārinwui journey hi, Varivarā Jishu Khristali hamsanglaga, akhava sāngasaklaga, haokaphok ungta ithumwui manglārin hiva. Chiwui vang eina, Varivarā chili hamsanghailaga, kazatwui mirin hili grow leiki kajina wo. Mathang mathang rarkāki kajina. Ithumwui phasāna zingkum khani pharālaga zingkum phangā eina tangkahai mangavāmada. Maningla, zingkum phangā eina tanghaosa jili khipākha maleisāmara. Kha ithum hi phasāna mathang mathang rarsang jida, mirarsang jida, chithāda ithumwui manglārinla, ithumva stagnant masāpai, ithumva work out sāki kajina, ithumva grow leiki kajina jida. Chiwui vang eina mathang mathang ithum grow sāra, mature mapung kaphāra, athei matheira. Hi ithumwui manglārinli Varivarāna hi sāngasakngai kajina. Chiwui vang eina chikathā manglārinli ithum grow leipaikhavai kaji atam chitharanli, First Peter chapter 2 verse 2 eina 3 li Varivarāwui tuina khi hāngkhala jiakha, crave pure spiritual milk jida. Ya, manglārinwui pure sālāk kahaiya seimil chi crave sālu ji, mangailu kaji kasāna. Athang thāda, khida yangngaina kahai, aruihonva pornography hi chuilāk eina yāmda lei jida. Khareliva, hi tarākha khikhala masāmana. Kha aruiva kathā chuilāk eina yāmda lei jida pornography hi. Naosā kateiteina eina hi asama mamalairanglaga thāda hiwui sākasi hi naosā kateonao akha class 6 ki jihaida ina manguisākha, ana ili counseling khuimi chieina khikhala kava leida khalei kha ava mahāngshokrar ji. Chieina iva khikha maphaningla iva. Chieina ina, tak thāhaokhala. Nekha, ili yangakha, na mahāngmara chang ji. Mahāngmara, naosā kava. Mahāngmara chang ji, mahāngmara wo ji. Mahāngmara chang, mahāngmara wo. A hi mahāngshoklen jidala. Kha iva chi shongwui maphaningla, ina ta khikhala chang ji. Last li ana i mapipaithui jida. Chieina ina kathā da hāng jiva. Awui pivāhaora chieina, awuili image rao rao ji jiva naosānaopa chili. Chieina ina kachikathā image khalei chi, khamahongwui image raowa ji. Ila kasui jida chiliva. Chieina ina, Chieina ini khani chi aruiva ila kathā kahaina khala a hi mapipai, laga chithāda rao chieina ina ali ngahān china. Chieina awui phone chili, ana khikhala kayang chieina shokhaowa chimo. Kala ashilai sātsi kahai chāna, chieina shokhai. Chieina arui chi yang chieina a hi laga chi khayang chi awui timing hi ngayā yang chidala piora kaji atamli. Chiwui vang eina ana hāngda khalei chi, awui akui hina khamkuili, sātsi khareo da imei chi shokhaowa chi. Chieina nawui phone va chi shimānhaira chi. Kala mahailāk eina, kha imei chipa chi hili leikahai dala. Aruiva a hi khanang kahai. Laga naosnao laga tinao sāhaomo hi, ala khanang kahai dala. Kha imei chipa chi hili leishonhaida, ana imei chiwui eina kathāda shokra khala chi. Hi saklāk kahai ti, laga chi, khararnao fu kaphā chidala. Katina. Khararchan khalei, i tarākha mahāngmara, kha awui chiwui sākatsi hi, even awui classroom lila sātsi chidala. Awui ning vāthui kahai chi chang, kapai maningmate chang. Kha ithum khararnaobingva, kahāng thāda, ithumwui phasā eina crave sākahai. I chi mamangkha, mazākha, mayangkha, kha Varivarāwui tuina kahāngpava, crave kasā chi khi hāngda, 1 Peter 2:3 to 3, nawui spiritual growth wui vang, nawui phasā hina kahaolaga poki kaji chi khikhala jihaiakha pure spiritual milk jite. Varivarāwui tui chi kahaolu kaji kasāne wo. Hina khili ngachon khala jiakha to grow in your salvation. Nawui salvation, huikhamiwui hi rarkā ngasaksa, grow leingasaksa jihaiakha manglārinwui seina chi crave sālu kaji hi, Varivarāwui tuina hānge. John chapter 15 wui verse 1 eina following pākha, ithumwui manglārinli mature kasāda kathāda mapung kaphālaga athei matheira khala jihaiakha, yang aphangna thingrongli leida khalei chili hāngde. Thingrong chili, aphangna thingrong chili maleiakha, ava kaohaoki jina, amang maleipaimana. Yang chithāhaiakha, chikathā aphang chi meili horsanglaga ruitāhaoki jina, chuitāngasakhaoki jina. Chieina hili kahāngva, nana athei matheira jihaiakha, aphang chili leilu, arong chili leilu jite. Aphangna arong chili jihaiakhava, nana Varivarāli leiakha, athei matheira jina. Nawui mirin hi Varivarāwuili maleithura jihaiakha, na athei mamatheipaimana jina. Chieina ithumwui manglārinwui athei, Galatian li kahāng thāda, zukkhami, leikashi, kahāng kathei, chang, pheomi kathei, chi shokngasakra jihaiakha, na hi Varivarāwuili leiphalungra kajina. Chang, Varivarāwuili maleiakha, na chikathā athei mamatheipaimana jina. Chieina hili, latluida ithumna Psalm number 1 or 199, Joshua wui khayang atam chitharan te khi hāngda, thingrong china angtho devotion li mathālāk eina khuikhami kahai chi, phaningungsakngai chi. Longda khaleiya, kongwui ngalem chili kaphora thingrong, chang, awui angayungna ara azingtālaga, chiwui eina mazin kashok china awui arongli, aphangli vālaga, season kachida, heinaowui season kha, heinaowui atam kharāli rarrākā mathei chi chi hāngda leite. Ithumwui mirin hi, thingrong athei shaikhavai thingrong lingsangaiakha, athei mamatheiakha thingrong chi makānā. Mango wui arong chi lingsangailaga, mango mamatheilākakha, khi kānkhana leito, shaikhavai khalingda. Kha athei mamatheiakha, khi sāvaiwui da, yortāhaora dala chiya. Chiwui vang eina ithumwui manglārinlila, ya. Varivarāna ithumli purpose leilāk eina mikahai da vai mirin hi, laga nana athei mamatheilāksa chi, Varivarāna, ai, makānāmana chipa chi, thing chi. Wa, horshok tang kupkahai madala. Chiwui vang eina ithumli hāngda khaleiva, ithumli purpose leilāk eina, ithumwui manglārin hi kahāng thāda, stagnant sālaga mapampaimana. Kha ithumva, grow sāki kajina, rarsangki kajina, mapung kaphāki kajina, athei matheiki kajina. Hi kathāda theira, Vareshinao akha sāda, Varivarā chili Jishu Khristali, zatmamān, ngayurmamān, kha angaruimei mamān, ngaruimeiki kajina wo. Jishu Khristawui acham aram, asat avat, awui zakrin chi, ithum ringshokki kajite, ithumwui mirin hi eina ringchitheiki kajite, kha achiva kathā, ithumva maringshokrathude. Ithumva Jishu mangaruiluimade, ithumwui tui matui hi chipee ngaruithuikahai, kakapik kakhayā mang matui. Ningli chi kazak kashimang machuk, tui matui kashok chi, khamathā kala mamatuishokrar kaji. Otsakna jiakha khamathā kala mashokli khali suma, mili sātsi kapai ma, ngkhun katā pa ma, marakhali ina shimshong rara hāng jite. Zingkum pava 70, 60. Khamanglā rinwui va zingkum 2 thāda, zingkum 10wui angangnao thāda, naoshinao thāda, matui phapphālaga mi kachungkhali ning sāzangngasakda lei. Thāda chi manglā rinwui rarkahai akhana matuiran maningmade. Chi nguikahaidala. Youth camp sālaga khararnao rāzang kaji, laga khararnaobingna question ngahānda khalei chi, ila kateokha maringphāna tu chi, khiwui vang eina, athumna hikathā question ngahānhaokhala, hiva ili chang khayangka dala machuklui chi, khiwui vang khala jiakha athumna ngahānda khalei chi, khararnao 70, 60 kākahaina mangahānran kaji, athum matheipinghai sāki kaji, khamathei sā chila mo, ngahān maman chieina, khararchan sāmaman chieina, theinao chila athum matheimida. Wukhanang kajidala, ithumwui manglā rin hi mararsangtheithu chi, nganui chomeina leithuikahai, chang, arukui makeiran chi, seinumang pokahai, khangamu khangashaona pemkahai, ning matini, chi khiwui vang eina manglā rinli stagnant sākahai, manglā rinli mararkathu kaji. Hi aja ithum problem na. Vareshi sālaga ithumwui ningchuk, ithumwui tui matui, ithumwui otsak hi Jishu Khristawui zakrin mashokthure jiakha, awui acham aram mashokthure jiakha, khikhala kava shoikahai. Na kapeo zanghaoki kajina chiliva. Chiwui vang eina, latluida Varivarāwui tui chili yangsangakha thāhaiakhava, chang, ithumwui manglā rin hi kathāda grow sāra, kala manglā rin hi mararkapaila, leida khalei, stagnant sāngasakda khalei, hindrance sāmida khalei, chibing chithākha khikhala kaji hi yangki kajina. Chieina ithumwui manglā rinli stagnant sāhaira jihaiakha, nana first theiki kajiva, nawui relationship Varivarāli kathāda leida lei, nawui devotion wui life kathāda leida lei, nawui seihā kasāwui mirin kathāda leida lei, nawui church kakāwui mirin, chiakhava ithum shitkasangnaobingna nathum akhamang eina thāda ringlo machimade, shitkasangnao ithumli Hebrew li kahāng thāda nathumva ngarumki kajina jide. Meeting kasā, don't give up jihaida leide. Ithum akha eina akha katom mingarokki kajina da, chiwui mirin kathāda leida lei, machukki kajide. Ya. Mi akhana exam thāra kajibingli hi kateokha hāngngai. Mayarnao akha hi exam thāra kajiwui vang eina church la makāthu, awui room chi, awui thāda ngasotnaobing chilila disconnect sāserhao, laga room chili amang awui lairik eina a focus sāthuikahaide, pāthuikahaide, mai lairik matheme. Pāthui, pāthuilaga kathāhao, psychological problem rāhaode. Matui phapphā, mina khalomda leida. Avavana ili phone sālaga counseling kasāmilu da vā jide. Chieina counseling kasāli tarākha, chieina ina hāngde, chithāda masāpaimane. Thaklāk eina Vareshinaobing ithumva ringngarumki kajina, encourage sālaga church li thanvā jide. Ithumwui mirin hi chi kahāng thāda, seihā kasāwui mirin maleithura jihaiakha pangshap maleiluimane. Varivarāwui tui kapā hi tanghaira jiakha Hebrew li kahāng thāda, khamashungna kaji, khanguina kaji matheiluipai. Chiwui vang eina ithumwui manglā rin hi stagnant rāsāhaode. Ithumwui discipleship camp dala, Varivarā Jishu Khristawui follower sākha sāda, awui tui matuishokki kajina da, awui ning phaningshokki kajina da, awui otsak shokki kajina da, kachi masāla stagnant sāhaira jiakha chi shoikahaina. Chili khi lack, khi shoihaokhala jihaiakha, ithumwui spiritual discipline kasā hili vātkahaina. Ithum self control hi malei chi. Aja ithumwui theme rooted, Colossians akha ithum pālaga 3:6 to 7 chang kahāng thāda continue jilaga ithum continue masālui kaji dala, a eina maringrumlui kaji dala, chiwui vang eina ithumwui manglā rin hi stagnant rāsālaga, stagnant rāsākahai atam chitharanli, ithumva very prone to fall into temptation. Ya. Chi kasui kharā chili nganingshapki kaji hiya ithumli pangshap maleiluimane. Ithumva hishong rā, hishong kongluihao, hishong rā, hishong kongluihao, yuiwung yuivāhaoki kajina. shitkasang makhalei thāda, mi akhana nali ho e, ishong ho e, ishong vāsai e, ishong sāsai e, chi haophok ko, khiwui vang eina ithumwui manglā ringli grow maleithura jihaiakha, Varivarali khangasun vāthaira jihaiakhava, ithumwui mirinli chi rāhaowa. Chiwui vang eina arui ithumli thākha manglā ringli ithumli distract sāda khalei, manglā ringli ithumli suitāngasakda khalei, hinder sāda khaleibing chi, chi ithum arui kathāda detox sāhaosi thākha. Chang, chithāhaira jihaiakha, hina nawui atam pa chi khuichi, ina athang kahāng thāda, iwui yangthui kahai atam chitharanli, iwui manglā ringwui kasak kasā hi suitāhaoda. Ithum hi chang, devotion kasā hi, especially ina hi, ithum thāda Varivarawui vang otram thāda preaching sākhavai, message khangarān hina chang, mai ithumli manglā ringli hila makatomna, machim ko, hila katomna. Kha iwui manglāli rarsangda khalei hi, kachangkhat pava chi maningmana wa, iwui devotion wui atamli. Ina ngathor thuilaga Varivarawui mangāli seihā sākhuilaga Varivarawui tui hi pālaga ali pangkhangarum hi, hi maleithura jihaiakha iwui manglā ring hi chamhaoda. Message la marāluimana. Thāda akhava leihaoda. Iwui phasāli ning kharak akha leihaoda. Khiwui vang eina jikhala manglā ringwui kasak kazā hi mamithura jihaiakha phasā ringli shokhaidala. Chiwui atamli malung khavātla thāda rai. Mi akhana ili kateowa sangwui kahai chi thāda ila cha athut khuingai jida. Tui matui hi mamathāluimana. Pheokhami hi chotkahaina. Yang, chi leikahaida lei hi. Chiwui vang eina ithumwui manglā ringli, yang stagnant sāda khaleiya, ithumli mangachonla, khamlaga suitāngasakda khaleibing hi, chi arui ithum khi mamei khala kaji hi yangra chieina hi, matailāk eina hānglu jihaiakha ithumwui atam, yang, khina khuithuimihao khala. Nawui main priority chi na khipāli mida lei khala. Varivarali mamithura jihaiakha nava ot akhali miphalungki kajina. Or maningakha, otsak akhali miphalunghaoki kajina. Chiwui vang eina chi yangki kajina. Eina nana detox sāra jihaiakha, first nana realize sāki kaji pa chiva na khili kala. Iya makhamana jiakha maraipailui jidala. Iya mashunga jihaiakha kathāda kupkahaida lei chili. Kha nana phaningki kajiva, nana iva hili i khangachon darkar sāhaira, i hili kahaira da kathei pa hi kharaiwui process haophok kahaina jida. Chiwui vang eina nali khina atam shaimeithuida leikhala, na khili spend sāda leikhala, khili mida leikhala kaji pa hi na chi phāshokra, chiwui thili nawui phone chi marnaola, china aruiva detox sāki kajina. Chiwui vang eina nawui devotion life, nawui Bible kapā atam, nawui seihā kasā atam, nawui fellowship hi chi pa chili mikhavai na sāki kajina kaji hi hāngngai. Eina ithumli digital eina, arui ithumwui phone kathā eina hāngsa jihaiakhava, ithum hi Varivarawui athang kahāng thāda, phone hi matheimana wa, nathum kathāda sākhala, nathumla theisera kha ithum hi ngachon ngarokki kajina. Kapi atamli phone singlaga pida ithumva maningla, chichang chi i masāmana, i masākhavai da ila hotnai. Kha kapi atamli phone singlaga pihao, kathui atamli phone singlaga kathui mi mangvālākda ngavai maningla, thākha kathāda chi detox sāhaosa. Kathāda sāhaosa. Phone chi herkhaihaosila. Chotnaisa, maningla chotnai lokakhui phone da. Chithāhaira jiakha ina kha, kapi atamli nana seihā sālaga pisi kajiva, nawui ning chili, nawui seihā sākahai chiwui chi zang kajida. Nawui phone chi yanglaga kapi atam chitharanli, nawui phone li yangkhuikahai chi, nawui kuingatok chili shapla kapi vākahaida chi. Ngakar kathui atam chila, ya, Varivara ningshina kho da awui themsak chiwui vang, ngakar thuilaga chili masotmiki kaji chi, chi mamasotmila nawui phone first yangkahai chi, asam matuiyar chakshida ungtāla ngasotnao akhana nali hāngsā, chiwui pao khuilaga kaikhava, khamathangwui rā, chiwui ning eina haophoklaga, seihā kasāla maringphāluiki kajina chi. Chiwui vang eina phone hi detox sāsa jihaiakha, aruiva, nana sāda khalei otsak chiwui eina, na chi khi yangmameida leikhala. Cha unplug sāhaolu jite. Maningakha apps chi khuishokhaolu jite. Or maningakha kahāng thāda seihā sālaga, ngahānki chi ngahānlaga seihā sālaga pikahai akha. Ya. Phone chi khala chāda kahai akha. Ina tarākha mahāngsālala chi nathum theida khaleine chang, sākhavai sāsa. Akhana, Bible kapā atam chitharanli, devotion atamli, ina kasā akhava, ila yaruiwui ot sāhaokida chang, phone hi switch off eina mahaipaimade ithum hi. Doctor eina khangaruide ithumva. Chiwui vang eina ithumva, thāda silent li haisākha haihaire, maningakha vibration lila iya mahaimane khiwui vang ili distract sāngai. Chiwui vang i Varivarāwui tui kapā atam chitharanli phone chiwui ngalemli mahaimane, silent li haihao. Chithākha, thiki chiva maleimare, hunna khamangva, iwui devotion chi i penlāk eina sākhuihailaga, chiwui thili miss call zangsāla, call back sālaga ngahān. Chi ina iwui, i detox sāda khaleine chi chang. I kathāda iwui phone Varivarāna mikahai chi, kathāda balance sālaga, ilila masāzi, iwui manglārinlila masāzi, miwui vangla masāzi khavai kaji hi, ina chithāda hotnada khaleine. Hi ina pākhuilaga sāmi, ina iwui eina experience eina yangmamanlaga sākashokne hi. Nathumla chithāda sāshokpaida maningla. Ithumli khamathā atam leiserlagava. Ina Delhi li kahāng atamli, kapam atamli, iwui devotion wui atam hi ngayā pung akhade. Chiwui vang eina Delhi li ithum ngayā ot zat chite pung 10li hanungra, phasā khuira, chiwuili, rivai khuira, akha sāra, ara taora, laga Delhi va thakta mapimiwo mibing hi. I chi pung rāla ngyang, ngyang, ngyang chaiakha iya lairik mapāpai, devotion sāpai, Varivarāli seihā sākahai chi, iva chili lukpaomi shi. Maningakha khangatei china distract sāhaiakha kaikaine iwui devotion chi. Chiwui vang eina ina phālaga mathāmeikap kaji atam chi Varivarāli khangashun atam ngayāwui pung akha. Chieina marakhali ngayāwui pung akhawui eina pākaphok hi ngathor vāda kahai makathei atam ngavāde. Ina hāngda khalei hi ina phākakhuine. Nawuiva katharan phākhuilungne chang. Laga nawui kahāng thāda nali na kakahai chi, nana mathā, maphāmane da theihaiakha, nana hithāda yang, yang, yang jilala, lā khuishokhaola, pung akhali. Apps chi khuishokhaola. Mi IAS officer akha 2019 wui de exam thālaga kashokpa chi, ana ali chiwui exam kathā atamli call mang khuikhavai hailaga apps katonga khuishokhaowe de. Khiwui vang eina china distract sāhaomo. Awui career chi china shoiki jihaomo. Chieina chili focus sāthuikahai atam chitharanli awui makānna chi chi ana khuishokser kahai de. Ithumna phāsi yo, Varivarāna ithumli ningchuk hi sangmikahaine yo. Chang, Varivarā eina nani khaniwui relationship chili khina sāzatda leikhala. Khuishokhaolu yo. Distract sāda khalei chi khuishokhaolu yo. Kashānga naomayarali kahāng thāda lan chi mihaolu, ava lan chungda leihaomo. Ana leishida khalei chi landa. Ini khani mang shitpaithura, nawui lan chi mihaolu chi. Mamiramda zatthuikahaiwui khararchan mathālāk eina makupsangmane. Yang, katang makhavai mirin masamphangthude. Chieina hiwuili kahāng thāda aruiva, ithumna china detox kasā atamli ithumna phālaga, matailāk eina Varivarāwui tuina ithumli kahāngpava yang, self discipline, self control hi hāngde. Mina nali discipline kasāpa maningla, kha nana nakhalattana nakhalattali discipline kasā, nakhalattana nakhalattali control kasā kaji hi Varivarāwui tuina ithumli hāng kajine wo. Chiwui vang eina, nawui shaikhangai, nawui mangkhangai, nawui yangkhangai, chang katonga hi nana control sālu jide. Nawui phasāna nali control sākahaipa maningla, nana nawui phasā chi control sālu kaji kasāne. Kala, be a responsible freedom jide. Varivarāna nali freedom mikahai chi, chang Apostle Paul na 1 Corinthians chapter 6 wui verse 12 li kahāng thāda that, while many things are permissible, not everything is beneficial jide. Katonga mikahai chili, katonga chi, chi nawui vang katong maningmane jide. Christians are warned not to be master of anything. Chang. Master hila sāra, hila sāra, hi sāra kajipa chi, nawui vang makhana kava masālu wo. Chang, chi hāngda Varivarāna ithumli freedom mikahai hi, nawui pāngli nawui mobile mikahai, phone mikahai hi, freedom mikahai da, nawui pāngli leikahai da, arui how to use it, kathāda shichinra, nana responsibility khuihaora dala. Chang, nawui phone chi nana responsibly, ana makhuingasaknu, ana mayuingasaknu, Vareshinao da, nana yuira dala, nana singra dala, chieina hikathāwui hi, chiwui vang eina, Corinthian li, Varivarāwui tuina mathālāk eina hāngkahai chi, chili Paulna chili hāngkahai chi, Corinthian ina mangui sākha, 9, verse 9 chang chili akha shi yangsei. Chapter 9, verse 24 to 27, hili ana strict training jida hi spiritual discipline na. Hili Paulna kahāng pava boxing khangareobing ranu, khayāmbing ranu, yāmphāphā machimana se khangareowa mibing hi, kha athumwui kharing akhava leiya jida. Ina Paulna kahāng pava khi hāngda, ala yāmphāphā machimana jida, kha awui phasā hi ana control sālaga, ana kahāng pava, "No, I strike a blow to my body and make it my slave, so that after I have preached to other, I myself will not be disqualified for the prize," jida ana. Awui phasāli awuna shaothatlaga awui rao sāngasaka jida. Khiwui vang eina ala qualified masāpai, crown chi ala masamphangpai shina jida. Varivarāwui tui khamatuiya akha sāda ala control sā jida. Awui kakahaola tarākha leida leira, awui sāngaila tarākha leira. Kha strict spiritual discipline hi ana hailaga, a khalattawui phasā chi ana ngaphithatlaga, rao sāngasaklaga ana kaso jida. Hi sālu, hi masālu, chi ana sāka jida. Ithum Vareshinaobinglila hi hānga chang. Chieina ithumwui amikli ithum discipline sāsa chang. Ithumwui mayangran chi mayangkhavai sāsa chang. Ithumwui phasā hina lust leida leila, ithumwui psychological point of view, counseling point of view eina pornography khayang chiwui detox kasā chili khi hāngda, brain li rāda khalei chi, chipa chi positive eina rākha, negative eina rākha, positive eina stroke na ngaphitlu jida. Depress sākahai mibing chilila china. Laga nawui masturbate sāda khalei chi, chipa chila suita khavai, kha chiwui atam chitharanli ngalānaobingli mangasolu, mayarnaobingli ngasolu jida. Laga hili khamathang rāda leiakha, hishong akhana ngaphitki kaji chi Varivarāwui tui maningakha malei jida lei hi. Chieina chithāda detox sāki kajina jida. Chang. Then ithumwui mirinli Varivarāwui tui hina ithumli bind sā kajina chang. Hina ithumli katom kajina. Kala ithumna athang kahāng thāda ithum boundary set sātheiki kajina chang. Matailāk eina phone li pit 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 da rāhaiakha ithum tharakla yangngaihao chi sāsimihaola, thākhanala chingrihaoda notification marā chang. Da chikathā katonga hi ithumli sālu kaji hi hāngchithei chang. Eina ithum, na khalattawui mirin hi, na khalattawui otsak, na khalattawui arui kashai mangda khalei hi, nana haokaphokna, nana responsibility khuilaga, nana tamngaoki kajina. Ina hi camp akhali mayarnaobingna akha shi kashira wa, kazā khamangbing chungkahaidala. Chieina chiwuili ina hānga wa. Mayarnaobingva athumli pride sāsi khaming phalāngda mayarnaobing hi chang. Chiwui vang eina ina athumli hāngchina. Nathum ot akha sā ngalānao thāda, ngalānao thāda da. Maningshi jidala mayarnaobing akha leida yang. Chieina ina mayarnaobingli hāngchina. Thākha mayarnaona jiakha mayarnao chiwui otsak sālu. No is no, maningla, mayarnao akha sāda, iya mamangluimara, iya masāluimara, iya mashailuimara jiakha, mayarnao sāda nganglo, da hāngchina wo, kazang kazangda, mayarnao akha chi, i mayarnao da khāngkhuihaowa state, kha i mathei kaji, naoda aramwui church li unglaga, as, chithang chi miss na ithumli, mayarnao maningla nathum, mayarnaona jiakha mayarnaowui ot sālu nathum da hāngchina, i phaning phaninglaga i tamkahaina, laga Bible tamzathaowa chiwo, tamkahai. Laga unglaga testimony ungmei chi. Kahāng thāda, ithumna kasāda, yangkaphok chi ithumna khayangda, ithumna mangkaphokda, ithumna shaikaphokda, chithākha responsibility khuihaola. I tamra jihai khi sāda, chang chieina chikathā responsibility chi kakhalattana khuiki kajina, kala nawui determination panglu, kala nawui purpose theilu, chang, nawui purpose theilu. Nali mida khalei chi makannāthura jihaiakha, chang Varivarana nali phasā khamathā mida khalei hi chiwui athishurda nana maringla, mamathāthura jihaiakha nawui purpose chi fulfill masāmana. Varivarana mikumo ithumli kasemva, awui ringphākhavaina. Awui ming tengtekhavaina. Nana chi masārada leihaiakha shoikahaina chi. Purpose fulfill masāmana. Chieina nawui singda khalei chi phone chi, chili nana yanglaga chiwui, nawui kasemwui purpose maungtāda leiakha herao makannāmana. Ya. Kha nawui purpose va chi Varivarawui ming tengtekhavai yanglu, Varivarawui tengtekhavai shailu, Varivarawui ming tengtekhavai ot sālu, chang tui matuilu, chithāhaiakha Varivarana nali yanglaga nali semkahai chiwui purpose ungkatāli ringphāya kaji hi hāngngai. Chieina Titus chapter 2 wui verse 12 li kahāng chi china. Angka jiakha angka jilu jite. Chang nawui answer chi no, yes majipai. Nana angka jiakha angka jiki kajina jite. So, no to godliness, worldly passion, kha chi khili self control eina, chang upright, godly life hi eina ringkālu kaji hi hānga. Varivarawui tui eina hithāda tangkhavai sāka. Ithum katonga aja rāzangkahaiya campus saikora kali kali lāka ithum khuisāra. Chiwui vang eina ithum unglaga spiritual discipline hi haikhavai sāsa. Seihā kasā, Varivarawui tui kapā, church kakā, fasting kasāla, anything mamalaihaisa, chi sāsa kaji hāngngai. Kala Varivarawui nao akha sāda, nali distraction lo milaga awui eina yamkhavai, awui eina, awui tui eina, kala ali ngasolaga kazatwui mirin eina suitā ngasakda leihaiakha chikathā chi ot sākranu, ot yuranu, ithum khalattana self control sālaga chikathā chi masākhavai ithum hotnāsa kaji hi hāngngai. Varivarawui vang kahāng thāda ithum ringngarumkhavai sāsa. 1 Corinthians chapter 10 wui verse 13 li kahāng thāda Varivarana ithumli kasui khami atam chitharanli ithumli, ithumna maphungrarki kaji chikathā kasui mamimako kajipa hi hāngngai. Ina pātākhavai sāki jo. No temptation has overtaken you except what is common to mankind, and God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you can bear, but when you are tempted, He will also provide a way out so that you can endure it. Chang, Varivarawui tui ho, iwui tui maningmana. Kala Philippians chapter 4 wui verse 13 li khayang atam chitharanli, "I can do all this through Him who gave me strength." Masākashap maning, maleimana, Varivara zangkhami atam chitharanli. 1 Corinthians chapter 6 wui verse 18 to 20, 30, 10 wui 31 kayang atam chitharanli, Varivarawui tuina kahāngva, ithumwui phasā hi Varivarawui temple, awui manglā ngasāmkhavai apamna da hānga, pamkhavai apamna da hānga. Chiwui vang eina ithumwui phasā hi tharda haikhavai sāsa. Varivarawui ningyāng ungkhavaili haikhavai sāsa kaji hi hāngngai. Kala Corinthian wui, 1 Corinthians 10 wui 31 li kahāng thāda, zālala manglala kasāya, ayāva chi Varivarawui ming tengtekhavai sālu kaji ithumli hāngngaida lei. Khiwui vang khala jiakha ithumwui mirin hi Varivarawui vang tengtekhavaina. Chang, chieina ithumwui manglārinli mararkapaila leida leihaiakha chikathā katonga chi ithumli mikahai Varivarawui pangshap chiwui mangā eina ithum self discipline, self control chi leilaga chikathā mirinwui eina ithum mazangkhavai hotnāsa, shokkhavai hotnāsa. Varivarana ithumli pangshap mira ko, Varivara hi ithumli pangshapna, awui pāng mayāliva masākashap khikha maleimako kaji hi hānglaga tanghaoga, ningshinaira.